Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai June tarik 2 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Ukhrul, June tarik 1. Government of India rui border fencing tatkei bammei khatni free movement regime laganv kanmei ta nuh ni makmei ndauhna, asai June tarik 2 Monday kum 2025 khou rui kahowna Manipur, Nagaland lungmei bam guay khou khwang 48 office picketing tatkei khang All Naga Students Association Manipur rui tithay kan the. ANSAM tuang press release tiipat kanmei khou traditional Naga territories khou border fencing namna tatkei bammei hei rui kungmei tinailou bam the twna sa kan e. ANSAM rui government's action ta condemn sw e khatni mi taanv hei democratic swmei taanv ramh e twna sa kan e. Border fencing project hei rui Nagamei pupouc dau rui lungcguangmei ramv khou humanitarian crisis nai nuhmei tuang naina bam the twna sa kan e. ANSAM rui office picketing tatkei khang latding laalou kanmei tei Presidential Council meeting May tarik 12 kum 2025 nungc tatkei kanmei khou tei laalou kan tuang e. Kumna office bearers meeting May tarik 26 kum 2025 khou bam dat kanmei khou tei kaluaina latding tei laa ntip dat kan tuang e. ANSAM rui sa nthan pat kanmei khou protest hei democratic action swna katuan katuanna tatkei nimei tuang reymei e. Mi hei border fencing khatni February tarik 8 kum 2025 khou FMR laganv kanmei ta nuh ni makmei ndauhna tatkei khang e twna sa kan e. Mi tuang movement hei Nagamei guay rui akhatna swna nuh mak ge twmei lian khang e. Kumna Government of India ta kaganv tingsangna nei guang kanmei Indo-Naga political issue hei negotiating table khou phungc kuna latluailou khang ni kaluaina tithay datmei swna protest hei tatkei bam puni twna sa kan e. Mi dak khou ANSAM rui constitutional unit khatni subordinates bodies guay ta khwang 48 hour picketing hei kaniw kaniw tuang jurisdiction lungc khou tatkei chuyna tatkeilou khang tithay kan the. Mbuna border fencing khang charai contractors, transporters khatni agencies rui construction material supply sw bammei nthaklou khang tithay kan e. Thowkumhmei rui kaluaina supply sw tuang nai e thei sisuaimei pat tuang nai sini kara karana karit la ni nai e twna tithay kan e. ANSAM tuang protest khou rui sisuaimei pat tuang nai e thei Government of India le Government of Manipur rui karit la ni nai e twna ni tithay kan e. Mi lungc khou ANSAM rui laa thaumei protest ti hei United Naga Council nip machuang kan the. Kumna Nagamei guay rui Indo-Myanmar border khatni free movement regime ti hei akhatna swna athung ncham khang karian kan e. UNC rui Council Assembly tarik 30 May kum 2025 khou tatkei kanmei resolution number 2 theilayna ANSAM decisions khwang 48 office picketing ta Nagamei district guay khou nchamna tatkei khang dinglou kan e. Mi khou hei district guay tuang apex body khatni tribe Hoho presidents guay rui machuanglou khang tithay kan e. Imphal, May tarik 1. COCOMI convener Khuraijam Athouba rui Saturday nungc sa ndauh kanmei theilayna Manipur khou duidaihmei rui kukmei ariu bammei lungc khou agitation hei kaganv asa khang nthaklou the twna sa kan e. Ningtowlou nuh e. May tarik 20 nungc journalist nunc rui Ukhrul thangc Shirui Lily Festival kazauh khang gutmei ta Central Security personnel nunc rui kham keina MST bus khou Manipur hyloumei latkang ta chena bin kanmei khou nchumhmei latzan swlou o twna protest tatkeina guang kan tuang e. Government rui demand tei taanv swna taanc patlou mak ge thei CSO guay le kaphian dat lana tingnei gay datmei ganv khou agitation hei tatkei dat khang sw puni twna COCOMI convener tei rui sa kan e. Gwaltabi check post khou pat kanmei thiak tei nuh ni makmei ndauhna COCOMI rui Governor Ajay Kumar Bhalla ta apologize sw khang khatni Chief Secretary, DGP le Security Advisor ta resign sw khang demand swna guang kan tuang e. Imphal, June tarik 1. Manipur khou tingriu ranvna riu kanmei khou tat kanmei khwang 48 lungc khou duidaihmei khatni mulay pangmei rui mansei 19,861 ta kukmei tiilou bam the. Kumna kai 3,365 duidaihmei rui sw kasilou tang kan the twna state tuang official rui Sunday khou update sw kan the. Duidaihmei rui kabiu kanmei khou Imphal East rui baihmei district nunc khang suang kukmei ariu diang bam e. Kumna Imphal tuang kabam gaymei rui dui rui thum ngam bam the. Imphal River le Iril duidai liam pat kanmei khou duithuak dang lungc anamei Khurai, Heingang khatni Checkon khou kukmei ariu diang bam e. Imphal khou duidai kanmei khou ganv nei kabiu kan the. Kumna khouringh 64 thei tang kan the. Nzangclou hectares 11.8 duithum kan the khatni mulay kabam 47 khou zay kan the twna kazay gay gaengmei Director Relief and Disaster Management Manipur rui tiipat kanmei report rui tithay kan e. Mi dak khou Governor Ajay Kumar Bhalla, Chief Secretary PK Singh khatni baihmei senior officials nunc duidaihmei bam Kangla Nongpok Thong, Lairik Yangbam Leikai khatni Singjamei Bridge tatangna zauclou kan e. Governor rui official guay ta duithuak guay tuang level kumhmei ta zaucsinna preventive action laa khang chamdanv bam o twna tithay kan the. Imphal khou duidai khou rui AIR Imphal, Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences khatni Government Office azuh dui thum kan the. Checkon le Wangkhai khou duidai mbu ku bam e khatni Khurai le Heingang khou ni dui tuang level hei ku bammei hei rui kukmei ariu bam e. Mi da khou duidaihmei rui kukmei ariu bammei nunc ta kabiu lak nimei bam khou duang kan patmei taanv hei ntaw ranvna tatkei bam e twna state tuang official rui tithay kan e. Imphal, June tarik 1. Imphal East District khou duidai ranv ku kanmei rui Government Run Hospital, Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences khou emergency services tii ngam kan mak khe. Mi tei hospital complex khou dui thum gut kanmei rui emergency services tei tii nthak kan tuang e. Imphal khou nthak makna tingriu kanmei khou Imphal River tuang kabam kanei khou rui dui liam patna JNIMS campus kazauhna Imphal East tuang kabam gaymei dui thum kan tuang e. JNIMS campus dui thum kanmei khou nowmei gaanv phey khat mbu ta medical facilities baih thangc shift sw ganlou kan the twna cham tei rui tithay kan e. Cham theilayna JNIMS hospital tuang ward asa khou dui thum kumei tei khubut ru kutang kan e. Kumna medical staff khatni nowmei nunc ta zaucsinmei nunc ta kalu khang kungsi bam the twna sa kan e. Nowmei kadai swna dialysis sw nimei nunc rui kungmei tei ariu bam e. Nowmei kai asak rui cham khou ndauh kanmei khou kaniw mi kumhmei tuang condition khou tabui thiak sw khou cho twmei thay dat mak khe twna sa kan e. Tamenglong, June tarik 1. Ahubak duidai ku bammei lungc khou Bachangphai nam tuang chairman Ramthang Marit public guay khou video khou rui tiipat kanmei khou Ahubak dang khou waiting shed taloumei nganv tei duidai kutang zai puni the twna sa kan e. Kumna nthei kum khang suang duidai ranv diang bam e twna sa kan e. Duidai ranv hei hei bammei rui hih rui mansei phungc kanmei khou sisuaimei panuhmei tuang naimei zaeng rui tingmik asak tat kalu mak khang zaenghuay kan tuang e. Imphal, June tarik 1. North East state tuang kabam gaymei khou tingriu ranv khou rui duidai bammei lungc khou Manipur kadai swna Imphal khou ni kabam azuh dui thum liam gut bammei khou Indian Army le Assam Rifle tuang joint team rui alau ntumei khatni ganvsw ganvthauh nunc ta kazauhna mansei ching mbu ta Imphal East le Imphal West khou rui Saturday nungc tei rescue sw tang kan the. Indian Army tuang cham theilayna rescue mission tei Operation Jal Rahat 2 twmei zanc khou tatkei bam tuang e twna sa kan e. Rescue mission kahouh kanmei tei Imphal River duidai liam patna Imphal East tuang kabam kanei khou mansei lungc nuh makmei lulungc khou kaina bammei ganv khou kahouh kan tuang e. Imphal River duidai liam kanmei rui mansei ching mbu hei kaniw kai khou bam nuh makna bammei ganv khou tei joint rescue team tei rui kabiu lak nimei bam khou phungc kan patlou gei kan tuang e. Imphal East DC rui nkhalou khang zaenghuay guang kanmei khou joint forces tei rui mansei ching mbu ta rescue swlou kan tuang e twna sa kan e. Rescue swlou kanmei lungc khou tei chuanchaimei khatni ganvthauh nunc gaanv chui mbu kazauh e twna sa kan e. Mansei ching khat mbu kabiu lak nimei bam khou phungc guangloumei na ramhna kaniw khang zangmei dui tu zangmei packets khatni medical aid kage naimei guay tei Assam Rifle tuang health expert nunc rui tiilou kan e twna sa kan e. Mi da khou All India Radio Imphal office ni dui thum kanmei khou director rui zaenghuay kanmei theilayna office tei kaganv asa khang kabam baih thangc kalailou kan e. AIR Imphal tuang staff and critical IT, communication equipments khatni kage naimei broadcasting infrastructure guay tei kabiu makna kaganv chana kabam phungc kalailou nam kan e. Joint operation team rui duidaihmei Imphal East le West District tuang kabam nunc cover sw kanmei tei Porompat, Wangkhai, Sanjenthong, Palace Compound, New Checkon, Khurai, Heikru Makhong, Heinang, Soibam Leikai, Wangkhai, Angom Leikai khatni Nongmaibung Rajbari kazauh kan e. Duimei cham. Hyderabad, India khou May tarik 31 kum 2025 nungc tatkei kanmei Miss World kadahmei ceremony khou tei Thailandmei Opal Suchata Chuangsi ta Miss World kum 2025 khang kadahlou kan the. Manipur Pradesh Congress Committee rui Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla khou Manipur State ti hei state calamity declare swlou khang sa kan the. Governor khang tii kanmei letter tei Inner Manipur Parliamentary Constituency khou rui ku kanmei Member of Lok Sabha Bimol Akoijam khang ni tii kan e. Christian Heritage Institute Class 11 admission counter tei Cherubs Campus twn summer vacation dak khou khang shift swlou kan e. TGM August bill. The Gaanphiu Mail chamche May bu tuang bill hei dangka 110 puni. Kumna bill hei kumna June tarik 2 asai khou rui June tarik 7 nganv kakha puni. Kumna subscriber guay rui bill tiimei ganv khou receipt che laalou pu o. TGM chamche ta subscribe swlou bammei guay ta thuanc kumei ndauh e. By Subscription Manager. Tamenglong tingnai luan. Twn ngai bu, tarik 2 kum 2025. Lauthuan kalaan tingzin zingbangc tingriu puni. Twn ngai bu tarik 3 kum 2025. Lauthuan kalaan tingzin zingbangc tingriu puni. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lou thuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.